Yakin pernah Mas? Yakin. Poin ya. Yakin sekali. Semangat beli mancing mantap. Biar panen lagi. Oke bro, semoga panen bro. Discovery abot loh. Murahan sing tak sayang-sayange. Angger lian. Jeran-jeran cerah ngono kena dititeni wonge ya. Prepare dulu bro. Gini bro, kayaknya gili-gili hidup 60 timbal mesinnya menyesuaikan 70, 80 atau sampai 1 on. Panjang ke kail 1 meter lebih, bisa 2 meter, ada yang 4 meter juga, gantung selera. Oke bro, ayo bro mancing bro. Undurnya kecil-kecil bro, kecil-kecil diisi 2.
Kail nomor 8. Saya tak kasih 2 ekor karena kecil-kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tunggu bro. Bapaknya Strek bro. Anginnya banter ya. Ada apa cedek? Si adoh. Ora nyong ora ngerekam sik iki. Video. Karo nguntal ke wis. Oh, gede bro. Wah, ekore kae bro. Dan mantap. Bismillah. Wah bro, strek mana bro? Dan meneh ki. Dan mantap.
Sedo apa ora? Jos bro. Keplas, urung. Wah, gathok iki. Nanggonku ora. Wih. Candol apa yo? Strek bro, double strek. Kok gatel? Dene. Ya, jos. Dua. Beda iwak bro. Iya bro. Mantap bro, gak ini bro. Lanjut lagi bro, anginnya banter banget.
cuaca tidak mendukung, anginnya kencang sekali. Oke bro, cuacanya nggak mendukung, balik dulu. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ini hasilnya kayak satu. Oh, ini juga ikan.